Kublai season part ipdiang sobhaya pi barok ki subscribers ngai kublai pi barok karman makane ka khana kan long ka khana ka ba ajing man toy sibun e pi barok ki bapet ya kane ka video Ladon arngot hakaway kalong ying haslong kakmi bat kakhun kan thei kabakar teng kasumarlen ukupa kasumar ulakla no menba kadang red kumta lapan he pensan yaka hapne jong kakmi hi haba kasumar kladap saus nem karta kakmi kelabu skul no yaka menstep kakmi kelapan songja bat penbiang yaki jingdon kam jong kasumarlen daladep kalalej ban penbu skor ya kasumar nangta kasabe pat syaying kibriu ban lej bela syakri enda jan mit pan kakmi kalalej shaus na skol kalale kumni man kasi yala kakhun kan thei ba jongka artat ru ba kadang ren hakawai kasngi haba kasumar klayo iya ki paralong ki balaya thi jingbam bat kilaya bam haskol maka haba kalayo iya kata kala ikwa ban yo lem lakan pan lang ru kamnut henry hapa menstim kala nang jaudun jan mit anda haba kalawan phai shalaying mei ki para khana ki thi jingbam haskol bat kilaya bam hi phi mei kasumar len kala thu halaka kmi kumta mukhun ti phi pat phile kumno mu la phai ketien ka kmi nga klempan phi mei tang ba kamen sim hapo pan ngala ikwa lem to omnai lei khun wat jumlin ban ikwa lani banem sneu mo khun hun hala ijing yo kala ong kmi ya kasumar len ka khun ba jongka tang ba to ngan sapenthit ya pi ru la sai namar ngampat ju penthit ya pi menuru to ha oj mei kasumar len kala jupap ilaka kmi kasumar wala ka dei ka khun kan thei ka badong ban kam ju khuslai ni kam kwa kan sha namar ka jing suk man sim bar ka jing banala na ka kmi ba kayo kalong ban kum kaspa ba ka bakraw man ka sngi ka le shaskul da ka jing kemen bat kawan phai da ka jing kemen chalaying ka kmi ru wat la kala thaj la jrem baro sisni ban haba kalwan phai chalaying na ka jing bela ka sneu ba ka jing thaj baro kila jalon ka tang chuyo iya la ka khun ba ka suk ka kemen menmit haba kasumar kladon hajing thia bat la ka kmi kam juklet ban yathu ala ka kmi yaki kam skul na banta baro shisni hadin nangta kan seo thia suk no kenjai hadin lai snem ba kasumar klalej skul ka syong haka kelas ka ba ar Henry klempoi perkan bahap deng jong kata kajing suk baka sumar kadan lawan kensan ulo badum bat ulat tap yaka kajing sitom bompoi perkat kalasuan kertep haka kemi jongka kalaban hadu baba pli kamla syuk sendan ban ki kli bat hadu baka hap ban jendat no yala ka khun bamarwei nakasla perthai hooj kum ka kemi kasak nur hadu kata-kata yala ka khun bakan marwei Henry a kabapli ndakabor briu kamla manle nadu hi baka kemi kamdon rengkat syu bat kasumar kirong ba itenat jong ka perthei kila blat no kalong thik kum ba pej akamit badum brai kum ka khun ba marwei kat nu ka paj ka donun bat kapang ka mensim ban ngat kum kane ka apat ho kibun kibaying ibawan ban pentengan yaka Henry maka kablayo mar yaka jing jong ka kemi kasngu thu bahadu kat nu kata ka jing sneu jong ka yala ka kemi ka kata ho kasuk ban ong yaka klet no sumar imei jong pi ila don habneng bat nabneng iyo iya pi bat iya don rengkat bat pi Henry kadonut kemi ti kadonut kemi hi
Om don manu menuru hadin kata ki balak ban ai biang ya kecing i ke bapura haka sumar. Kumta ka sumar ke bapli ka bala im haka dor kmat jong kecing susi bat kecing snorang li. Kisau ayom kimaresten, kisau samai kim London, hadin sansnem, kasumar suki pasuki kalak ham yo cing tengan kendet. Hakawai kasi kladon kacing lejat kai nak skol, kasumar kumju klalej lang. Halanti kat ba kadang syong habos, barok laya syar ya kemen ki para kena, kasumar klay shim benta lang kumju. Anda kelapoi haka jaka bakilan, siwa bakin hiar napo kali, ki kena barok kelaya le style, menang ta kisami. Kasumar pat papri, na yeng kelas nyo bakla rempa, daki jan ki belabu tengkai kanang. Anda kelapoi syakane ke jaka, ki jan jongka kilong penbantang kum ki jan bapong hayeng ki para kena. Henry watla kataru, kam syem sngoper, bat kelayat lakayat. Halanti kat ba kadang yayat rengkan barok ki para kena kilaya sange bat yarung syua hakata kadukan harut surong bantit jingbam hamar kata kapur kasumar ladon kacing keta haladi bakam don pisa bantit lang lakan nang ya syakmatang marwairu kasno kumno kumta ka bapli ka kena sama kaladon kacing keta ila kayeng kasem lajong bat bakadot nur kelapat pelan kamban si kumta menjau umat hangta marwai. Kalakan mawe kisni jing sup baro menbaka kumi kadang don rengkat berkah. Mai balai kumni yang ngakan jati mai klamapi nda sisa ngalong merwei klamapi mai. Kasumar bapli kamla ban puri isu ya kita kejing snau tang halade kumta kamban si ban penpau sabar lang baki umat kibacau naka. Hei sumar balai piyam ja ayu. Tu ya tu kawai na ki paralok jongka kalawan ban kro bat keli ya kasumar ngadai ke parlok jong pi am sumar pitep ngaru ngasusi aba mapi susi tu ya tu yang kan mentoy ayu sumar yang lada ngalong parlok bat pi tang hakajing snow Henry lada hakajing snow si pan ngan i no kalaban biang ke parlok ngakan mau ya imei ti deti kaletu lut ya la kajing syam hayeng bat ila kajing long kun swet lajong hakata ke parlok kediti. Bechani sumar lapai ketien biang kediti. Lada jin bapin dan rekat mentah berimei ngatarai pinjin dalalong setia kumba pilong mentah. Kajing long soren bat kajing jam dok nur jong pi. Henry de namar ba imei imda rekat syubat pi mentah. Pin salong kumba pilong mentah. Kakena ke badan kecikit klik ialah kajing im lajong. Kebaperkat arsin syaban raya kanu namar kata wajudu jingkermen sumarlen kajing klat no imei kadai kajing aibor ya pi bapin yang skam mahla kanong rem bar kajing kan mau jong pi ya imei kadai kajing ai mensim jo imei ya pi la ai mensim biang kaditi sebak ka sumar klapiam bar kala kadop i ya la kaparlok arengkat ki uman kajing kermen ngas ngau dan bok deti bangayo kaparlok kebakum mapi banjin dangam kendo ya pi hakajing im jonga ngan jin dalalong sa tang hakajing do jing kermen kublai deti sasisin pidai kaparlok kebasisya kasumar klayok biang mentah ya kajing kermen bakladu baro si kata bat nandu kanihi kasngi layo i biang ya kedor kemat bapu samki nakasumar len bat katu ilapoi sya bakot jong kani kakana naka bentaki wei pat ki khana ki bangandang ashapi snubha subscribe bat wat klet ru banyon ya ka bell icon bapin suk banyu i ha ka mobile ke jong pi